ngafana bavayisi esona sizathu esibangela into uThixo azokhawulela lo mfo phezu kwelisibuko kungenxa yomnqophiso ebewenze lo mfo eqamelele ngelitye. Wathuba uThixo uthe wandigcina kule ndlela, wandinika isonka ndadla, wandinika ingubo ndambatha, ndawubuyela endlini kabawo ndinoxolo. Watsho lo mfo xa ebheka phaa, uThixo zininzi izinto lo mkhonzi adibene nazo kwalaphana ezibangela into yoba neyakhe intliziyo ihluthuke. Now ngoku uThixo apha uzoristorisha uxolo kulo mfo, ngoba iminyaka ihleli phaa ayominyaka ebefana uyihleli. Kodwa ngoku alapha lo mfo udibana noThixo emlungiselela le meko abheka kuyo. Eyona nto ndifuna uza nayo bantu abatsha, sandihlala ebhenweni, ngoba wakwaphuka ayithi loo nto hlala phantsi. Ngoba uthi lo mbhali esawugqitha ejingela lathi khapha ilanga. Eyona nto isenzakalisayo kumnesa ukwaphuka kwethu sihlale phantsi. Into endizanayo kukuthi kuni noba wenzakele kodwa jingela, ngoba uke wahlala izawuphinde itshona. And therefore noba nangabe ulimele kanjani, kodwa eyona nto inceda umKristu kumane ezondelela ebheka phaa engahlalanga, ngoba ukuhlala kukubuyisela emva. We were not taught what will happen in our journey. Asixelelwanga mbongo okoba kuzokwenzeka ntoni kwi-journey yethu. Kodwa we were given the assignment. And ndifuna ukuthi Vice, we know our purposes. Lathi khapha ilanga. uThuyophi emveni kokuba lithe khapha ilanga uthi, when he has tested me, I will come forth, okanye I will emerge out as pure as gold. uThuyophi, whether we are walking through the trials, but he would purify and refine us into them. Loo nto ithatha ukuthi iingxaki azizokuphela, kuzokwenzeka le nto yenzeka apha kuYakobi, kodwa zigildas. Emveni kokuba zidlulile iingxaki, usinika i-assurance apho Vice lokokuba liza kuthi chapha ilanga ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen.